Di tezwara n useggas n 1954, agdud azzayri yettqerrib ar tegrawla. Lameɛna, amussu aɣelnaw azzayri yella di yir liḥala. Taqacuct umussu tebḍa ɣef sin. Seg yiwet tama, yella Msali Lḥaǧ akked imeḍfaren-is. Si tama tayeḍ, yufrar-d lǧil amaynut n yimeɣnasen yettamnen ɣef umennuɣ ɣef tmunent. Kkren-d kra deg-sen i wakken ad sekren lgirra. Bɣan ad sduklen Izzayriyen merra mgal Aṛumi. Di taggara n meɣres n 1954, Muḥemmed Buḍyaf, yiwen si tesɛa ccifan imeqqranen n tegrawla, isnulfa-d tasqamut tagrawlant n tdukli akked tigawt, neɣ s trumit le Comité Révolutionnaire d'Unité et d'Action, neɣ le CRUA. Yexdem annect-agi i wakken ad icɛel bihfih ifeṭṭiwej i tegrawla. Di 23 yunyu n 1954, di Lezzayer tamanaɣt, Buḍyaf akked 21 iɛeggalen wiyaḍ n l'OAS mlalen i wakken ad berrḥen s wudem unṣib tazwara n tegrawla. Ass-nni ur yeḥḍir ara ula d yiwen uqbayli yellan zik di l'OAS. Annect-agi isbeggen belli le CRUA iṭṭef-asen taɛdawt i Leqbayel, kifkif am tmehla n le PPA. Mbeɛd timlilit-agi, sbedden tasqamut n xemsa yergazen: Buḍyaf, At Bulɛid neɣ Ben Bulɛid, Murad Diduc, Lɛerbi Umhidi akked Rabaḥ Biṭaṭ. Xemsa yergazen-agi ttwaklen ad sɛelmen ccifan di tmurt n Leqbayel belli d lawan ad sekren tagrawla. Di lweqt-nni uqbel ad tebdu tegrawla, yufa-d lḥal d tamurt n Leqbayel tameqqrant i d tamnaḍt yettwasuddsen xir n tiyaḍ di tmurt n Lezzayer. Yerna d lesnin ayagi i tettheggi iman-is i umennuɣ. Tamnaḍt-agi tesɛa imir-nni 1600 imeɣnasen, rnu-d ɣur-sen 500 irgazen i beggsen ad kecmen s amadaɣ akken ad jahden. D acu kan, tamurt n Leqbayel tameqqrant teṭṭalab tamṣukt taḥeqqanit i tegrawla tazzayrit. Tessutur daɣen ad teddukel akked tmurt n Leqbayel tamecṭuḥt i wakken ad uɣalent d yiwet temnaḍt. Tamurt n Leqbayel ur teddukel ara seg wasmi tt-yebḍa Général Bugeaud ɣef sin deg useggas n 1871. D tagrawla i yeldin tawwurt i wakken ad tuɣal ad teddukel tmurt n Leqbayel am zik. Ihi, di tazwara n lgirra, ccifan n tegrawla tazzayrit bḍan akal n tmurt n Lezzayer ɣef xemsa temnaḍin. Tamnaḍt tamezwarut d Awras, aqerruy-is d At Bulɛid. Tamnaḍt tis snat d Qsenṭina n Ugafa, aqerruy-is d Diduc. Tamnaḍt tis tlata d tamurt n Leqbayel, aqerruy-is d Krim Belqasem. Tamnaḍt tis rebɛa d Lezzayer tamanaɣt, aqerruy-is d Biṭaṭ. Akked temnaḍt tis xemsa, Wehran, aqerruy-is d Muḥend Lɛerbi Umhidi. Buḍyaf ittwekkel ad isemyuddes gar temnaḍin, wekklen-t daɣen ad iseɛlem tamagla taberranit i d-yezgan di Lqahira ɣef wass ideg ara tebdu tegrawla. Xemsa cifan n temnaḍin i d-bedreɣ, rnu-d ɣur-sen Buḍyaf, akked tlata iɛeggalen n tmagla taberranit, d wigi i d tesɛa cifan imeqqranen n tegrawla. Tamagla taberranit tesɛa deg-s tlata yergazen: Ayt Ḥmed, d adiplumat n Wazya, l'Europe akked Marikan, Xidar, d adiplumat n tmura taɛrabin, akked Ben Bella, lwajeb-is d asekcem n leslaḥ, tikartucin akked ttawil n lgirra ɣer tmurt. Akken kan i d-nulfa le CRUA, Msali ixuṣem-it. Di yulyu n 1954, yuɣal Msali s wudem unṣib d aqerru n le PPA-MTLD. Ur iqebbel ara ad d-nulfunt tuddsiwin tiyaḍ. Akken tessexdem tmehla n le PPA takriḍt mgal Iqbayliyen di taɣzent tamaziɣt n 1949, ara tessexdem takriḍt mgal le CRUA. Buḍyaf akked Biṭaṭ feḍḥen Msali akked imḍefren-is imi ẓedmen fell-asen s ddreɛ. Di yulyu n 1954, Krim Belqasem qrib yettwet s tersasin. Takriḍt-agi i sexdamen ṣḥab les messalistes, d ayen isǧehden tadukli akked tegmat gar iɛeggalen n CRUA akked imjuhad n Krim Belqasem di temnaḍt tis tlata, ittusma tamurt n Leqbayel. Taseqqamut n setta, ittusma xemsa cifan n temnaḍin akked Buḍyaf, ttɣawalen deg usewjed n tegrawla. Sɛan ḥaca yiwen yiswi, ad awin timunent taɣelnawt. Di 23 ṭuber n 1954, le CRUA ibeddel isem. Yuɣal yettwasemma Tirni n Uslelli Aɣelnaw, neɣ s trumit le Front de Libération Nationale, neɣ le FLN. Di 31 Ṭuber n 1954, El FLN yexdem aberraḥ. Deg-s yenna-yas: "El FLN d yiwet n tuddsa ara yefken tagnit i Yizzayriyen merra, ama d igellilen, ama d imerkantiyen, akken yebɣu yili ukabar ideg ttekkin, ad sduklen iɣallen-nsen i wakken ad nnaɣen ɣef uslelli n tmurt n Lezzayer." Iswi n El FLN d timunent taɣelnawt, ur izad ur yenqis. Azekka-nni n uberraḥ n El FLN, imeɣnasen imaziɣen rnan-d s waṭas ɣur-s. Deg wayen yeɛnan imḍefren n Msali, xuṣmen El FLN, snulfan-d amussu aɣelnaw azzayri, neɣ s trumit le Mouvement National Algérien, neɣ le MNA, di dujanber n 1954. Seg wass-nni, El FLN yuqem-as nnican i El MNA. Di yunyu n 1957, El MNA yuɣal idukkel akked lɛesker n Fransa. Ittusemma uɣalen d iḥerkiwen.